Kam ka dak wa i pynrem jur i ya ka jingtlot yong ka sorkar Meghalaya bad ka jingleh donbor yong ka sorkar Assam. I man ko ka yi ko sngewsih tam de i kam ki nongchong chnong yong ka Ri Lum Jaintia. Ha kini ki sngi ku da dep hadooh 20 tarik, 22 tarik. Wa ki police Assam hiar ki hadooh ka chnong Mukroh, wa chim noh hadooh san ngut ki mynsiem bru, wa man ki para doh para snam yong i kam ki jaitbru, wa chong wa sah hapoh ka Ri Lum Jaintia. Kam kini ki jingjia nga ong noh o da wi ka kyntien ya ka sorkar Meghalaya. Khamtam ya u Conrad Sangma, u man kam Chief Minister. U e noh u ya ka award ya ki police Assam. Neibhah i leh ki police Assam man ki ki police wa chlur. Man ki ki police wa biang ki tactic. Pynthame ya ka sorkar jylla Meghalaya. Toh hok u e award ya ki police Assam. Neibhah lada phai cha ki police Meghalaya yong i, kam da ong i Bah Bandere. Ki police Meghalaya yong i u bru wa thiah pang, thiah kjut, wa yung. Kam yow tæ, lada chim ya ka jingim. Kanu dap ka jingsngewsih, ka jingsngewrem. Tæ i kam ki nongchong chnong yong ka jylla Meghalaya. Tæ na tæ daw, lada phai na ka toh da tang kani ka jingjia, ka jingjia ka wi na ka wi ka por, na ka wi ka por, ha ki khampot. Ha Langpih dep jia snem 2010. 2014 hapsiar, Mulber. Thaiñ Mulber. U DSP yong ka West Jaintia siat ka Assam. Ong ko u leh noh. Yow katu toh ka test, yow se ka test yong ka Assam. Yow bor ya ka police Meghalaya ka yong. Tæ dang ini non 22 tarik. Chim ki nuan ya ki bru wa lui lui. Ym em tiar mem ta. Tæ ong noh i kam ka Save Hynñiewtrep wa ka sorkar Meghalaya, lada kam em biang ko ya kitæ ki force ki yong ka, hap e noh ko ka recruitment, namta special recruitment ya ki bru wa chong khappud, waroh ki khun samla kiwa chong khappud. U e ko ki training ko biang, bad kamjooh u e ko ya ki gear kita wa ki ya da ki daki khappud. Bad ko chwa kut o. U ong o ya, lyngba kini ki lad pathai khubor, e khublei ya phi. Wa u sñiaw cha ka sorkar, wa ka sorkar u e noh ko ya, ymtoh du ka compensation wa da u na u Chief Minister, ong dang u increase u, hynrei shuh shuh nalor compensation u increase u. Hap e, hap tu kam u ya ka wi pa ka wi ki dkhot yong kitu ki longyung wa chem ya ka jingjia. Ymtoh dang tu kam sorkar u, hynrei u e u leh ya ka jingsumar lada jia wa kjut kitu ki longyung longsem stem ka wi. U e u ka jingsumar na ka liang sorkar. Ym boi da kheiñ ya kitu ka smart card lane ka MHIS.